мехка лаьттаде. Из цу хьамара вӀашагӀкхийтта вай. ТӀаккха тезет де ала мегаш долаш да тӀера. Устаз везаргахьа а, из къоалургахьа а, вай вӀаший дезаргахьа а, содар долаш хӀама яр. Устаз, аргӀан аргӀац аз, хӀусамда сай хилара, устаз аргӀа, дас дар дувцаш, каст-каста мо гир боху цунца. Лелаш гаьна хьайс. Из Веза Дала ший сийлахь элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ша устаз дукха веза бахе баш, бакъ вахмаьнга. Даьла воза вола Даьла сийлахь бакъ ма дац шоана, из Веза волча Даьла сийлахь элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ша устаз ша дукха веза бахе, ша шоайла дезаш деце аьнна. Дала вӀаший кхетаргахьа, вӀаший мегаш долга сов доахалда, дӀахо къамаьл вай хьаьшашка ховшаг гайтаргда вай, маьча вай тахан устаз хьакъ бахьан долаш вӀашагӀкхийтта да вай. ТӀаккха вай ламаз хьахилча хьаьшашка цун хьакъ къамаьл дайтаргда вай. Воккхача алу. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Дала вӀашагӀкхетар ший духьа долда. Дала из устаз вийза тӀехьа вай. Цу бахьанах вайна ховш да. Е чакх зикар аз дӀатӀабаларе, мехка ваккхацар со, аьнна, оалар цо хьалхарча хана. Бусалба меттала юкъе могар дола халкъ ма далча, вӀашагӀкхийтта халкъаш да. Ӏибадат да зикар яхар. Цхьадола Ӏибадат бӀаргаца да аьнна, жайно цхьадар лергаца да хьахазарца. Цхьадар вай иймарца, Дала тӀера маьл болаш Ӏибадат да. Цхьадар чӀоагӀа Даьла хьоахавац шоаш, шортта Даьла хьоахаве. Далла гарга Даьла вай хьадаьр, Дала ваӀда доацаш, Ӏибадат оалаш цхьа гӀулакх дар да из. Амма бакъда дегӀа бала маьженашца, синаца а, дегӀаца а, дегӀа бала маьженашца а, цӀий лелаш долча пхаьнашца а Даьла хьоахавеш да, Даьла хьоахавац чакх зикар да. Из вай мехка оалача хана, Дала къинтӀера цӀена цун, екъа иман дилла нах хиннаб вай мехка. Нохчий мехка, Сийрий мехка болхаш, боагӀаш цхьацца гаргалон тӀехьа, базар тӀехьа баха, бусалба дин Дала дагатесса, цун ловзоца иман дилла нах хиннаб. Амма бакъда массадолча мехка иман дилла адам имане дерз деш, вай бахьан хинна венар Илисха-Юртара Хьажа. Дала Къуръан чу аьннад: «لكل قوم هاد». Массадолча къаман цхьацца из халкъ нийсдеш, цхьацца саг вайтав аз, аьннад Дала. Вай къам нийсдеш вай вайтар малув аьнна аьлча, тахан укх мехка моллагӀчо дӀааьлча, Илисха-Юртара Хьажа ва аргдолаш. Из гучаваьнначул тӀехьагӀа вай гӀалгӀай мехка йола юрт. Цхьа саг ца луш, тахан иман дилла, ламаз долаш, марха долаш, вай хьадоагӀаш хилар, даим вай хам бе безаш Дала вайна даь дика да из вай мехка гучавалар. Из меттара овлияаш, къаьстта Илисха-Юртара Хьажа, Дала къинтӀера цӀена вай цар. Даьла гаргалахь ба уж, Дала Къуръан чу ший хьоахадаь, уж овлияаш, ший гаргалахь ба уж. Дунен чу кхерам бац царна, къематдийнахьа вайна юха бац уж, аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаь нах ба уж меттара овлияаш. Из вай мехка веана, из укх цӀавахачул тӀехьагӀа, цхьа ха яьлча, мурдаш аьнна оалар Зайпалга, Дала гешт долда царна мурдашта. Зайпалга хаьттар Хьажийга, хьачудалар из. Со гӀалгӀай мехка дӀа а ваха, царна къоабалваь, юхавийрза, хьо фусам хьо чувеча, фу хьал дар хьога? Цу хьо духьал даьхкача наха къоабалваь тӀаийцар хьо, е цун мехко тӀаийцар хьо, аьнна аьлча, цига кицдоаладаьд оалар Хьажас. Шох цхьан саго гуш хилча, са ца латташ хилча, кхера Ӏочутехача, Ӏочутассача, фу хул цох, аьнна аьлар Хьажас. Тавхьид цхьан оагӀорахьа дӀайоах, е массоча оагӀорахьа дӀайоах уж, аьнна аьлар цо. Аз цо аьлар, Даьла, массоча оагӀорахьа дӀайоах уж тавхьидаш, аьнна аьлар цо. ТӀаккха аз санна цхьан юрта сазар гӀалгӀай мехка ца деш аьлар хьо. Даьла хьажа, аьлар цо, ма къа вахьа хинна ва из, ма боккха а болаш кӀоарга ва из. Из хьалха сога гӀалгӀаша къоабалдаь йола хӀусамча дӀачу хьалха. Цул совгӀа, вай массане хьаза аз, хьал ший мурдий тоаба йолаш, хьалха лувча хана, мочкъий дӀааравоалаш хана, къамар боккхийча наха, иштта юха а вийза, цкъа шозза болх бузаш, цу кӀант ваьлла Хьажий. Юрта яхаш цхьа мурид хиннав цун, цун яхар цо водаш. ТӀаккха хӀама хатта хьачу йоацаш, дӀа хьалхаш къоман дӀа а баха, дӀа а хьожал дердан цӀа боагӀача хана, юрта хьалха кхаьчача метте уж кхаьчача, болх ба бар йола нус оалар Хьажа. ТӀаккха цу юрто хаьттад цунга, Даьла хьажа, хӀурмури юха хатта хӀама дар. Хатта аьлар цо: вай дӀадолхача хана укх метте кхаьчача, ши цӀа тӀом баьннаб хьона. ХӀанз лелакъа хир хьо. Цу хана ши цӀа тӀом баьннар хиннар, хӀанз хьо лелакъа хир хиннар хьа, аьлар цо. ТӀаккха цо из аьлча, цига цо из аьлча, аьннад оалар тӀаккха Хьажас: Даьла, вай дӀадолхача хана, е гӀалгӀай кӀаьнк хьа васхам волваьнна, Ӏа хье вовзаш дале, хьай элча вовзаш дале, Ӏа хьа дин довзаш дале, каггаш ша болаш, гӀулакх долаш, белал болаш, лохмат караш, аьнна, дӀабехар ший. Цига вай дӀа жоп луча мачке гӀалгӀа хинна, цига даьдере кхайка-кхайка, Дала вайна жоп денна, хӀанз вай укхаза юхакхаьчача, ер имане боагӀаш йола хьо гаргара бахьанца, цунах тӀом хинна йола ший аьлар Хьажас. Аьлар устазо, аз ший иманча. Дала цӀаккха бокъонца хьа ца боацаш, Дала тӀера а, кӀара а лом оттабу шоана, наьна ясар аьлар цо. Цхьайолча хана хурмах ши дакъа дора цар, аьнна, цхьайолча хана хурмах диъ дакъа дора цар. Из ала хала дош даьлча дерригача веза. Дала ца аьннар, Даьла салам даьлча веза дац. Дала ца аьннар, из харцо багара араваьнна дац. Цар багара из араваьлча, Дала ший дарже вовзаш болча оагӀорахьа. Цудухьа цо вайна хьакхайкадаьр фуд? Ший дийнахьа сарралца марха кхоабаш, шоай дегӀамаш кӀалдуте яхац шуга. Бийса сарралца ура латташ Ӏибадат де, суннат Ӏибадат де, из тӀадилла ший шоана. Дала тӀадилла парз де лелаш, ший вирд де лелаш, вирд де тӀаийца назар даьд из. Таро йийри оршот бийса лораелаш, кхайкаш дӀадахийна яхьаш кхоачаш лелаш, вӀаши мегаш хилаш аьннад цо. فما سوى ذلك على أستاذ. Динна сарра шуга устазо кхоачаш долаш аьннад цо. Мастахана вай-м хоза Даьла къахетам таро йолаш, мехках а даьнна Ӏо а даха. Ер тӀарикъат бахьанца тахан вай мехка даьнна децаре, вай доккха дола къамаш бала тӀакхаьчача дийхьа а. Керастий хьалха хьагулбалар, саг хьайоалаяр, дӀабахар, де дац царна, саг хьалха даьккхача адамна хӀама дар дукха алсача хана. Амма вай мехка даьннача хана, ер тӀарикъат болх хӀама децаре, сухьбате нах вӀаши, бокъонца нах вӀаши хьоьцбаь децаре, Ӏаламнах хьехам бецар уж, Ӏаламнаха жайнаш дӀа а яха, Ӏо а бага. Вай цӀадаьхкача хана имам оттадаьр аьлча, укх мехка бокъонца Ӏилма дӀахьеха йиш йолаш бола боккхий Ӏаламнах имам оттадаьр цар да. Из ала Ӏаьдало бала бахьар цар. ХӀанз вай деш дола къамаьл дӀа маьрша доацаш ха хиннай цар. Амма Даллагара эзарча вайна веза хиннаб, ма шоана шоашта хов Ӏилма дӀа а хьехаш. Тахан укх мехка бола дийшача наха вай беркат хьадаьд цу Ӏаламнаха. Из мо цу тхьовра тӀарикъат бокъо Ӏо а ца кхоссаш, уж нах хьавӀашагӀбетташ, е болх лелабаь бола нах Даллагара доккхача дарже хургболаш. ХӀаьта вайна эггара дерг масса дола, тахан дунен, шайтӀо, дегӀо, адам дегӀо. Шоай гӀулакх дуташ, баннар дӀа а доалаш, укх мочмашка кхайкаш дӀа а доалаш, мух лелаш бола нах, уж Ӏабидинаш оал царга. Далла гӀулакх деш, Далла мутӀахьа волаш, укх дунен чу яьккха, ха яьккха, Далла духьал мел гӀерташ лелаш йола тоаба я из. Бакъда из вай устаз лаьца дӀавугаш йола Ӏуйре. Цар хӀама диа дац цунна. Е дуур долаш хьалха дац цар. Е даар чам хиннабац цар. ТӀаккха тахан укх мехка мел вар вӀашагӀтеха. Дала боккха бала беннаб цу хана тӀабесса. Вай устаз дезал тахан миска вар, бала кхаьчар, царна тӀера сагӀа доаккхар кхой аьнна, устаз дага а веха. Е сагӀа даккха вайна юкъе нах хилар, е укхаза доккха ниӀмат да шоана. Е дар духьал доккха хӀама да. Укхаза хьавар а доккха зерат хулаш хӀама да. Из ма цхьаболчар, из хиннав, из дӀа а вахав, из воацаш ва, оаха цун барт хьокхаргба шуга яхе, Даьла сийдолча цун барт хьокхаргба бац лаьтта тӀа цхьа сов вайга. Цо юха воагӀаргва аьнна хилча, из юха воагӀаргва, е цунах шек хила беза вай. Ва хьалха долча хана, кхы яхаш шу хургда из, дукха адам чакхдикар латтар. Цу Ӏарбаша профессор волча саг вар, Мадинате мударрис волча саг. Цо иштта Ӏохайна цхьацца хӀама хьоадаяь, из Ӏулу лохка дар, фу гӀерт хул цо аьнна аьлча, аьлар цо, кхетаде хургда со, кхетаде безаш вац со аьнна. Сона хьадийцад аьнна аьлар, иштта дийна из гучаваьлча шун къамаьл долаш, иман долаш, вена цхьа Даьла вели хиннав шун мехка, цо дийна да из аьнна. Из гучаваьлча адам имане дерзадеш, лаьтта тӀа кхы де хеза дац цо. Пайхамарца кераста наха иман долаш нах ма хиннаб аьнна аьлар Ӏабдул-Къадир Джилани, Дала къинтӀера цӀенвелва цун, Джунайд Багдади, хиннаб аьлар овлияаш. Иттани, пхийтани, ткъонни, бӀаьнни иман дувцаш хиннад цар аьнна аьлар, цхьайолча хана цар хьехамаш. Амма бакъда къаман массадолча халкъа дӀакхоачаш беркат болаш, де Ӏаса яла цхьанне салхьаш даьхка. Дов ца воацаш, миска цхьа Даьла вели гучаваьлча, иман дилла вола воацар, иштта оаха саг ва аьнна. Оаш из Ӏулу лохьа де аьнна дале аьнна аьлар, цу милизе ма гӀерташ. Из фатхьа хьажа ма гӀерташ. Шо устаза хьанал ша аьнна. Из тахка бокъо я шун аьнна аьлар, шо цун дарже саг вале, дарже цул лакха волча. ДӀахо долча цӀа ма гӀерташ. Цхьа хӀама из а да шун аьнна. ШоллагӀа хезад цо аьнна аьлар, цу веза саго аьннад цунга аьнна аьлар, юха воагӀа аьннад цо. Шеко яц шоана аьнна, юха воагӀа. Воккха Ӏалам саг ва из. ШариӀат Ӏилма хилча. ХӀаьта меттача вели магар цхьа а даьнна вале аьнна аьлар. ДӀахьулвала йиш я цун аьнна аьлар. Шо дагадоацача хана гучавала йиш я цун аьнна аьлар. Цунах дилла шо устазга хьежаш аьнна, хоза къамаьл дир цо. ТӀаккха Ганабошнаькъан вар Ӏосман яхаш шоана вовзар массане а. Цо дийцар тховса ший балха волча хана, журналист-корреспондент волча хана. Цу хана аьлар аз аьнна аьлар, е маьрша дацар аьнна, ваха, хьажа лаьцача метте, хьажа воагӀар со ала, мухӀар волаш со а вацар, аьнна цо вовтаргвацар аьнна цо. Амма бакъда хӀаьта тхо хӀинца керте волча сага тӀа а ваха, цунна тӀа а вахарехь, укх деррига православни дин тӀа этта саг вар Москве вагӀаш. Цунна тӀа а ваха аьлар аз аьнна аьлар, Дальний Востоке цигахьа дукха мел долаш дола хӀама князех тахан складаш яьй, цехаш яьй. Цига ваха дог эттад, из цар хьал мишта да хьажа воалл со. Дохадаьд уж, дисад уж. Е кхоана аьттув боале, чу-чу юха, уж арабаьха, тоаба йиш хургья. Ваха дагадехад цо, аз аьлар, цо аьлар сога аьнна аьлар, Дала иштта дика даь саг ва хьо. Тха динехь из дагадоха долаш саг вац. Укх ислам динца сага дага ца лелаш, ну дагадоха да хьона. Согара фу эш хьо? Ӏа каьхат яздора, вахийтар аьнна. Сайца цхьа эрсий саг ийца гӀоргва со аьнна. Цо каьхат яздаь, шоай главный редактор волча чу ваха, из бокъо яьккха, дахар тхо цига аьнна аьлар. ДӀадолхача хана, ер мел хиннача мехка, Новочеркасске хилар тхо аьнна аьлар, цига дӀакхаьчача, цхьаькха хилар тхо, цига даьлча, Калуге хилар тхо, хьадийцар цо шоаш мел хинна метташка, Вологда а, мичахьа даьлча хилар тхо аьнна. ХӀара тхо дӀа мел кхаьчача мехка, под конвоем укхаза хьавоалаваьв, фуннахьа даьлча хана укхаза дӀавигав. Тхо дӀакхаьчача, укх хана хьавоалаваьв, укх хана дӀавигав аьнна, Великий Устюг яхача кхаьчар тхо аьнна. Из моттиг яр аьлар, дӀачувода цхьа моттиг я цига аьлар, цул тӀехьагӀа хий да аьлар, е моттиг Ӏодолийта саг кӀалхарваьнна дӀаволалургвоацаш, валлахӀи, хӀанз вола саг Ӏадволу. Шоаш раьза боацаш бола нах мара дӀа а ца ухийташ, моттиг хилийта. Цига шоаш дӀакхаьчача, Ӏояздаьдар аьнна аьлар храм именем бусурманина благословенного. Дала даькъала ваьча бусалба сага цӀерагӀа я ер аьнна, кнез дий, кнез. Из дар цига аьнна яздаьр. ТӀаккха со тӀакхача гихтар, из ма дарий аьнна аьлар цо. Хаьттар аз аьлар цига гӀулакх деш болча нахага. Фу яхилга да ер? Бусалба сага цӀерагӀа мишта хиннад ер аьнна. Цо аьлар аьнна аьлар, цхьа иштта овлияъ саг хиннав, святой вена. Иштта цунгара цхьа тамашийна белгалонаш гуча а яьнна, из дӀакъайлаваьнначул тӀехьагӀа цун цӀерагӀа тилла цӀи я ер аьнна. ТӀаккха цун адрес ховш, цун хӀама хьадувца ховш саг вий аьнна аьлча, цхьа кхалсаг я укхаза аьлар цо аьнна аьлар, дешача шерал тӀехьа а яьнна, цун нана хиннай укх чу гӀулакх деш, из лаьца воагӀача хана. Из тӀайийхар ваха аьлар из кхалсаг. Из хьа а йийха, цунга хьайна, цунах хезар хьа наьнагара ала тхо аьнна, цо аьлар аьнна аьлар. Цхьан дийнахьа ламаз эшача укх чу ваьгӀав из аьнна аьлар, укх коа. Илсхагара хьажал цо вувцар. Иштта хьаяьккха кий, ший кий, тешкий, кхакха кий Ӏойилла, пхьарш хьалхьакха ший ламаз эшача из вагӀаш, цхьа марх гуча а яьнна, ерра мо цхьа кегий тӀолгаш, догӀа делхаш мо Ӏоткъалургдац аьнна аьлар адамашта. Цига мел вола саг корзагӀваьнна, вийлха а вийлха, байт тӀа а баха цунна. Из хьавенача дийнахьа денз цунна йоккха белгалонаш гучайийна хиннай царна аьнна аьлар. Боккъала Даьлага кхайка тхо, хӀалакхулаш латт, тӀобехаш ма латтавелла аьнна. Иштта ши кулг хьа а лаьца, аьлар цо аьнна аьлар, цу кхалсага оалар тха нанас. Иштта цо ши кулг дӀалостача, совершилось чудо. Тамашийна хилар тхона. Тхона бӀаргагуш иштта дӀаяхар уж морхаш. Фуннагӏа даьча километр шо бархӀ истомма дӀавахача, из цига далаш Ӏоткъийта уж, Дала керамзит оалий вай цхьа гулгаш, уж мо уж кхераш даьча моттиге аз дӀадугаш аьлар цо. Цига да Ӏаш лехар уж. Цига чӀоагӀа лаьца воаза кулг тара из. Из ший ламаз ийца воагӀача, из вагӀача беса. Цунах тамаш яь цо, дахча яь, цун статуэтка цу чу латт аьлар цо. Цу маьждига чу. Хьожаргдар вай цига, тхо дӀадахача. Иштта хьалхьакха пхьарш долаш, барзкъа ког болаш, из ламаз эша ваьгӀача беса, шийна бӀаргавайнача беса цо вырезать даь дахча, цу чу латт аьлар. Цун цӀерагӀа тилла да ер аьнна аьлар. ТӀаккха аьлар аз аьнна аьлар. Из дӀавелла вола моттиг мичай? Цига хьожаргдар тхо даха. Из дӀавелла вола моттиг яц аьлар цо аьлар. Машка. Цхьан дийнахьа иштта укхаза мел вола адам дӀабӀарахьежаш, цу шун гуча хи тӀа гӀолла, дӀавахар цу лаьтта гӀолла волча мо. Цул тӀехьагӀа Алисти оал вай, горизонт. Цига иштта зӀамига из дийна, из боазув, зӀамига дуй, зӀамига дуй, зӀамига дуй, из дӀакъайлавалар мара. Укх лаьттара тӀа цунах кхы бакъдар ала саг вац шо аьлар цо. Из иштта вена ва из, иштта ваха ва из. Кераста наха тӀехьа иштта тешал деш, хӀама Даьла элча ва из. Цудухьа тахан доккха ниӀмат да шоана вай. Вай Сибре дахача хана, дӀа дувцаш ала Ӏаш хиннав Накъшбанди, вай саг. Цо аьлар йоах Ӏокхаьчача: «Ва нах, цхьа ма дар аз шуга», аьлар йоах. «Тха Накъшбанди наьха тахан укх сухьбате дӀайоде аьттув бац, кӀезига да тхо», аьлар йоах. Шо хьажа мух дукха ма дий. ЦӀа дӀалургдар аз шоана. Даар меттел хий Ӏоутташ цхьа дезар вай. Е зикар вай дӀадолалуц, е сухьбате вӀашагӀ вай ца йоле. Укх сахьате керастас дӀа а хьа а хӀалакх дус да вай. Зерат бийса дӀайоде еза оаш, аьлар цо аьнна. Эггара хьалха цига зерат бийса дӀайолаяь Ӏобахаш нах. Из боккха ба ер. Е зикар яхар, е зерат яхар, ер дохаде ахьа могарий, тахан. Даьла гӀозо воккхавар дин юкъе дохадаьд укх мера ахьа. Тахан шо хургда ахьа, ши духьа баьха, кхо духьа баьха, Даьла гӀозо ер да волаш ма. Даьла гӀозо да кӀандар Илсхартаре, у мехка гучавар ва. Из гучавар хилар цо ше хьа а биъаннад, из жайнаш ма йоах. Жайнаш. Тахан моллагӀа овлияъ саг вай орцагӀ дича, дукха-дукха нах ба, овлияашта орц хьадайна нах. Уж овлияашта ший дукха беш лаьа, укхун сибте, укхун сибте хьа, вай тӀавена гӀо дийша ба уж. Деррига Даьлагара. Цудухьа вайна Дала даь дика фуд, вайна Дала дика даьд, тахан вай дӀачу мел дахача метте. Даьла элча дезал, Даьла салам, цун дезале. Вай устаза устаз дезале. Хьабакъ цхьан кхача. МалагӀа ба цо ухаш кхача тахан вайна хьажа кхача. Дала вайна беркат совдаьд. Дала вай мехках даьха. Даьла салам хилда цунна, Даьла элчано Мадинате даьккхача 13 шерах тара, арахьа 13 шу даьккха. Мехках ваьнна даьккха 13 шу цо е, мехках даьккха 13 шу цу хӀамагахьа мукъа Даьла элчанах тара да юхадоаладаьд вай цар. Даьла салам хилда Даьла элчанна. Вай тахан укх мехка волаш вола саг, къадири вар, накъшбанди вар, цхьаккха а йола, Ӏарби вале, дунган вале, укх мехка хьачувена вола саг, моллагӀча кусаве чилга йиш йолаш да вай, шо кад отта йиш йолаш да вай. ДӀадувца дина бух болаш да вай, Ӏаламнах ба вай юкъе, Ӏабидаш ба вай юкъе. Дала хьалха вӀашагӀдетталуш, из вай устаз вита ца веш, цу устаза амар лораде гӀерташ, Дала ди ахир йохкалда вай. Амин. Кхыдар вай устазаш дунен чу дийнахьа. Боккхий тӀемаш латташ Кавказ чу, доккха болх болаш долча хана, цу дийнахьа кхыдар бусалба наха барт бахьаш хиннаб, маслахьат дахьаш хиннаб. Укх дунен чу мел болча нахаца, шийна тӀехьа боагӀача нахаца, наха керастаца, бусалбаца барт даха яхаш. Вай барт даха. Ший дикагӀвар мукъачоа кӀал ухкаш, хьаькъалагӀвар къовлачоа сабар деш хилалаш. Ер дуне даха дац. Укх дуненах вай дӀачакхдаьлча, вай даха дола моттиг дика я яхаш, вайна къематден дахар тоадергдолаш мел бола декъа бахьаш вина вай хьажа. Дала вай лерхӀам вайна. Цу доккха ди да-кх таханара дар. Хьажий дезалашка, хьажий цӀен наха, хьажий боккхача мурдашка йоккха сагот йолаш иха денош да ераш таханара дар, кхоанара дар, сийсара дар, йоккха сагот йолаш да. Бакъ ховш шу гарга зама дӀаяьннай хьажа мегаш. Ший вахале иштта кӀезига хьалхарча хана, бутт хьалха, ши бутт хьалха, каст-каста, каст-каста мехка валар хьехадаьд цо йоах. Ваха веза, аравала веза яхаш. ХӀара цо мел хьадеш хана хьажий бусалба нах цунах чӀоагӀа бохам баьле, цӀоташ хиннад йоах къамаьл дӀахо ца дувцаш. Вехар цхьан дийнахьа нохчо кхоана Ӏийча, кхоана Ӏийча да-кх из, аьннад цо йоах, аравала веза. Цига дӀаараяьнна, цо аьлча мухь техаб йоах хьажий бусалба нах. Ва Ӏохкуш хьо, Махьмуд. Ва Наьсарчура тешар. Ва Ӏандар Ӏумар-Хьажа, фу хала доал вайна орцагӀа долаш. Иштта кхайкаяр вай. Иштта цу боккхача мурдашта цо доакъаш даьд йоах, дукха дӀахо къамаьлаш да. Бакъда массадолча хӀамал чӀоагӀа вай хьажа везача наха, хьажий дикага сатувсача наха, хьажийгара орцанга дог доахача наха, цар лийхар, цар укх дунен чу хьажас хьа а денна леладер. Фу дар аьлча, Далла Ӏибадат дар, хьанал рузкъа даар, гӀийбатах мотт лорабар. Бусалба наха юкъе моллагӀча тайпара хилча а, дежача халахетара юкъе ваха маслахьат дар. Из дар вай устазо ший мурдашта хьийхар. Ший мехках воаллача дийнахьа хьанехк Ӏа из делахь, хьанехк Ӏа из делахь, хьанехк Ӏа из делахь яхаш, ший кхайкарал деча дийнахьа вай моллага алалахь, из вай даха хинна маслахьат хургдолаш да, из ма дита алалахь, йоах цо. Вай даха маслахьат хургдолаш да хьона, из ма дац цун къахьега, АллахӀа, йоах. Цудухьа цо кхебаьраш муридаш, цунна тӀехьабаьхкараш муридаш, эггара лакхагӀа лаьрхӀа вай даьша, вай барт даха долаш, вайна юкъера гӀулакх мерза хургдолаш, моллагӀча сага юкъе халахетар делча, дӀаюкъе баха, аша тоба еш, марсесаг ийгӀача, туркха чу а ваха, бакъо еннаяц цун мурдех болча наха. Уж шийна ха а ховш, Ӏоваш, ше дича хургда хӀама ца дича. Царна юкъе барт бе аьннад цо. Вай устазо вайна хьадийна, вай устазо тахан вайна юкъе хьакхайкадеш вайна латташ да. Укх чехкарча зикарах, укх Даьла хьоахаварах мел дола хӀама Ахьмад ма дийцарий вайна. Къематди даллалца цхьанне шоллагӀа шо хьийха дацар аьнна. Масса йолча юрта йилла хьужаре йоацаш, оттаваь молла воацаш, чӀуг лелаеш вар кхевар цо, мукъам оалар кхевар цо, хьалхе лелае гер кхевар цо. Наха хьалха тӀехьа оттаваь са да кхевар цо. Йилла хьужаре яц, оттаваь молла вац. Из дӀакъайлаваьнна 160 шу бар зама яьнна. Ди тӀехьа долаш, тӀехьа-тӀехьа боагӀачар мукъамаш хьалхарча наха ца хаззача тайпара хоза доагӀаш. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله.